kembali lagi di Jason ya guys. Sebelum nonton videonya, subscribe dan tombol loncengnya yang di bawah ya guys. Hari ini kita akan unboxing Storm ya guys, yang berwarna hijau. Kita sudah semua ya. Ini aku, ini adekku. Habis itu ini aku, ini adekku. Habis itu ini aku yang terakhir ya, Storm ini. Kita akan buka dulu ya. Ini sudah yang 9 ya. Yang pertama itu Rex sama Tomo. Oke, ya ini adalah dalamnya. Oke, kita keluarin. Dia bisa berubah menjadi helikopter. Pertama giniin ya, gini. Tekan. Habis itu ini giniin. Taruh. Yang semuanya digituin ya guys. Ini juga Oke, habis itu ini dibalik, diputer. Itu satunya diputer kayak gini, satunya sama itu satunya diputer giniin. Ini keluarin dari belakang, ini dari bawah ambil. Situ ini tekan akhir situ ke atas ya. Kita buka. Oke, udah jadi helikopter. Bagus kan guys Stormnya? Di like ya guys, di subscribe. Dadah. Tunggu video-video yang menarik yang lain, yang bukan Dino ya, yang mainan lain. Bye bye.